sapariksa nincap lantas ané madan séda raga, ditu Ida Sang Maraga Calon Diksita sing matangi-matangi ngemasin séda. Mangkana juga. Yan werti atur gati ni kanang werta. Inggih sapunapa? Orta dingeh, orta kotang, kepir-kepirang orta. Inggih nika sampun napi-napi daging orta. Kanu yata palata gati ni kanang sinuhun. Danan lén ri wiwekan satrinya dayung wah danan lén. Ya. Wénten séda minakadi Sang Sinuhun, sangkané rabiné. Iya. Dayu murah koné. Kéto satua. Apa mawinan kéto? Karena pidan di sakala pediksan. Mungkin, ya. Ané dot ngelinggihang wéda kena dayu murah. Oh, kéto. Ida sang lanang lantas nagih ngelinggihang wéda, kendini mirip ada kena lakar ngangkangin kawéntenan griya. Iya, cima bener kaya-kaya satuan sirah besek. Saja. Iya, tu makon ini tadi anaki. Inggih. Kaya-kaya pamintan pun sira kiba désa Intaran. Punapi nika? Lamakane sida yayu niki kiba désa Tutuk. Inggih. Lewat tangkil ya tembara wonten ing jero agung. Mangkin mrika, mangkin ke jero agung. Pinakunguan pun sira Dayu Ngurah. Wih, jadi kene pang sing bakat satua kesatuang milehan, alih jani Dayu Ngurah. Mapu maka dimitanian makana. Mapuan kanu mimo kawawu yang diri kesma. Nah. Jagat mimo kawawu negara di puri kesimane. Patut dane nyilahkan semua. Sakueken wah-wah yang kembali wonten mimo, wenang Tabung wijang mara wonten ing kusiman. Mawa lugu, yayan kabilik dadi. Napa? Yen mula saja Dayu Ngurah malaksana buka pitu. Patut. Sakuwinaluyur sebar ya gati di kanang jagat. Da ja kanti jagat mima ken. Kuban kusiman kantos di sunia, suung ke bawah jani, donya kena nyen. Lawa, lawa, anu wiweka yan ayu. Ratu. Yen dados titiang pipi nunas, santukan niki nak perangkan sidi. Benar. Mangkin kawéntenan Palungguh Cokor Déwa jangka muktiang minakadi kawéntenan singsal napi nénten, yen kémawon tangkah alon-alon. Bah, ci jelema getap, ci. Adi getap? Misi getap aja. Tani ki bendesa mau berangkat. Ini uling orta Sang Sinuhun séda bano. Yen raga jani kajelehan kéné-kéné, yen sing adéng-adéng. Lah, yen kasih raga mati kan sing kéngkén. Bel. Iya. Ngap. Ya. Nak mula saja pada-pada benar. Kalau satuane Tompel, pang sing raga gegeson, gangsalang tindak kuang wiweka. Inggih, patut. Kauman saja laman ortone. Dan lantas. Nah. Niki kawibawan Palungguh Bendesa dan becik. Sirang bandesa tan pratiaksa. Cek liunan pertimbangan kita yang liu mati, gumine yang liu mati. Nah, yayan koning mangkano, lah situ, bang pada-pada misi salah tu tidak dadua. Nah, milu apa sih? Kene, kene. Kene. Ci kene, cangkang iring. Kene, kene. Apa sih, kene? Ci milu apa sih? Nah, ayo, kita. Yen sing milu, kesakena mlaku. Apa to? Ana miba. Nggih, yen sampun sekali menika titiang ngiring. Lah, segera semuju mula wonten miba. Kewala. Lah, enggal-enggal cara satuan bedonga. Kewala cara satuan Tompel. Lan pratiaksa. Inggih. Mamargi. Pada majalan. Dan kanggen pikayun dan becik. Pikayun dan merbaga masih becik. Loh, sing, loh, sing, loh, sing, loh, sing, loh. Inggih, mano, mano. Tuan muri lumampak sirang bandis. Iya. Niki sampun niki. Lantar lumampah silang batis. Kadi jawané. Pun disubak padang galak nih. Yang biasa. Menu, menu naga sapisan. Belok, belok. Agak cepok. Us palak tuhaning siringin jagat mimba. Puniki siring bates antara kesiman kelawaning mimba. Ini ada badan subak pada. Yayan ring aso-aso mabener. Bina ya tuli ke kanan ganti ni kanan swadesa. Cai melen aja gumi dong. Tiap gumi bebeles. Sakudu-kudu muang walang tagu tatana wanya suara. Aja jelema. Walang sangit kudu sana. Sing ada berapa kena mesik. Memunyi sing ada. Menawa yaya niki pinaka cihna. Udah pini kok cihna. Nih, pini. Jagat wus kok kebentening desa. Nih, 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 badan ketangkep bendesa. Ya, lama kane tanah kasepu. Inggih. Laksi gelo di gelesa. Lumuyuk ya kemaronan jero aku. Ini, ada nana. Mugi lawan sira dayu ngurang. Wah, sira. Muar. Ya, beri ramuan ini. Aduh, Mbak Yu. Hai. Mbak Yu. Ini. Ni Bu Ida. Aduh, yang murah nih. Yang nyak periksa. Kang alih calon diksa, Win. Cang orang iwa kita. Adi cang iwa dia. Aiwa, aiwa, do, Ci, Pak. Ci sing tampi jeneng Ci Selem. Cang mare. Ayo. Sing bani, ci beden tolak. Wih, mede. Apa mede? Tidak jelas mede itu. Mé Ade kan ané madagang di Mak Beng tuh. Oh, tahu. Ya, iya, né ané ngumbah-ngumbah piring di Mak Beng tuh. Jadi kuda satu porsi, Mé Ade. Nyén tuh ya? Mé Ade, cang. Mé Ade jadi jauh. Mé Ade semprong ada. Mé Ade, Mé Ade, sadar. Lingsir kok tambah jegég aja ya. Eh, boy. Hah? Eh? Cecah, cecah. Ada cecah. Anya, anya, anya. Oh, wih, ning ngudiang, ngudiang. Duh, duh, duh. Nih, orang cing milu mai sih nepuk nih kira-kira. Di rumahnya udah bendesa, udah, udah, lakukan ke rumah nih. Titiang udah, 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 titiang ngurus ini, Pak, nih, Pak. Iya, nanti urusan cedik-cedik ini. Ini apa urusan budaya tuh? Yang urusan. Iya, pokoknya orang-orang itu sakit nggak mungkin begini, begitu. Aduh, hai, kuno kayu anak nyonya ini bagus sekali. Aduh. Oh, lagi, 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 coba, Bang. Ya, ya. Bang, ya, ya. Ah, niki, niki, angin numpang bemo. Nah, apa sih kan? Kayak gini tuh kecil. Kan, Bang, ya, Bang, ya, ya, urusan. Udah, udah, balik, Bos. Gampang mencikal magakan gaya nih. Ya, kuningang sareng Ida Hyang Lurah Kesima. Masalah ane kecil bedelo di mimba, suba ajak telu. Lu urusan kita, Bang, menika. Gua prakan Ida tarik. Gua pratiaksa si karuan. Sampun, niki. Nah, niki teka gunung. Iya. Abu bung jani. Niki pun, anu, niki. Eh, aman, aman. Nah, mau, niki, niki. Oke, oke, oke. Nah, yang, anu. Gini, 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 gini. Benar, benar. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu. Ternyata sing bongol lagi. Enggak menyejar. Jero, ya, adi. Sila terus. Para pregane. Eh, cuek. Sila para pregane. Cuang kuping. Oh, cuang kupinge. Ini cuang kupinge. Sila dados. Sila. Sila dados. Ya. Inggih. Yang penyuruhan. Oh. Oh. Ini jauh. Dagang jual dini. Dagang jero. Cé, bongol, marah dong. Hah? Cé, bongol. Sira dados, sira dados, nih. Kan yang penyuruhan riki, oh, riki dia. Oh, penyuruhan riki dia. Eh, kopi sih, ada misi gula. Aduh. Aduh, aduh, penyuruhan. Sekarang, yuk, sekarang. Hah? Nih, niki sira ada sampai ngeragan panak, penyuruhan. Panak mé, panak mé. Oko, oko. Niki Ratu Dayu. Oh, Ratu Dayu. Halo, Ratu Dayu. Sarangé, sarangé. Apa sarangé itu? Apa kata ini? Ratu Dayu, berapa nomor WA-nya? Nanti kita chatting-chatting lewat MiChat lah ya. Ratu Dayu, jangan terus maju. Jangan begitu. Jangan maju terus. Ya, nanti. Cantiknya kelewatan. Aduh, ampun. Ada. Ci selang belum dipunapi gitu, Pak. Virus-virus. Ada, ada virus. Tapi Pak saja nih, jak virus kan teko mai. Nah, itu benar, santai ya. Tapi kamu 2 tahun ngayun gitu. Tapi virus iki uneh-uneh iki. Ses, ses. Ini orang uneh nih. Jago nih, apa? Marah nak suruh bercarut nih. Uneh-uneh juga. Ini orang uneh nih. Jago aja kan dulu. Tadi uneh-uneh lagi, uneh. Kene rago sih. Lo, Ang, nih. Nih, lo, Ang. Apa lo, Ang? Adi, Ci. Ci, kamu bingung. Oh, iya, Bang. Bang, buka. Injil. Bang, buka. Weh, mau kelucu, Bu, lele. Apa, Ci, lele? Apa? Julid, ah. Sing, diciruk ke bahasan. Tidak. Virus. Iki, arakan ke siman iki. Raga niki sira sebenar, sujatine sira. Uli ke siman. Siman, niki ibu jero, niki ibu jero, niki adik jero. Niki Ratu Dayu Murah niki. Oh. Oh. Duh, lu pragat benci gaé. Dagang yuyu ning orang di kelurahan di kalau. Dayu Murah, oh, dagang yuyu. Dagang yuyu di kelurahan. Ada di dagang di. Oh, ci nawang nyén ada ajak ci ngorto tu. Niko dagang jejeroan. Apa dagang jeroan? Jeroan. Apa jeroan? Niko Dayu yuyu yang murah. Dayu Murah. Nyén, nyén. Siap, cekat, cekat, Mas. Nyén. Bongol saja, bongol. Oh. Nak ngudiang mengisi limo. Nah, dia mengisi limo, ngudiang raga repot. Yang lagi si cepok Bang Dan kan? Tengil raga weh, bang sing lak ati uli di kesiman, dong kene, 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 Bu Jero. Kene, Bu Jero, aja. Aduh. Nih, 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 wakil tiang. Awak perangkatan lah, aku semilu. Eh, cewek, sira para ragane. Tengil raga, eh. Tengil ragane. Duh, kita wong, ah. Dagangan laki. Aduh, dagangan laki. Milu bayu ben. Iya, neng, ukurannya beda sih, pragat-pragat. Tadi gitu. Beli, buka celana. Jani beli munggah. Milunin gitu. Nggih. Pesu ya, Po. Oh, jero anak lanang. Siapa kita kangen? Ai, sapa sira sujatine ragane titiang menaken mriki gegerian titiang rauh. Ah, Dewi, punika taler saking napi ragane? Singa. Hyang Sinuhun Dayu Murah ya tejeng ing ati. Singgih, singgih Hyang Dayu Murah. Menawa Ratu tan mawenuka, siapa yayu tiki umegel ri tejeng Inganika kaya mangki. Minabang Ratu ten uning, ten pawikan, ten tatas apa sira sane wenten ring ajeng Palungguh Ratu. Ingsun tan ana lena. Pinaka tabang wijang maluweten ing kusiman diraja. Titiang aling-aling jagat kusiman pinaka bandesaning kusiman. Iya, iya, tiki mangaran Ki Bandesa Dluktuk ya tetanan simpan. Titiang ten wenten tios wantah Ki Bandesa Dluktuk. Samangkana saturan. Ayo, atur titiang. Inggih sira Ki Bang. Ana wetana suwija. Wénten suéca karya napi, wénten karya napi, raga wénten mriki ka griyan titiang. Pahulun, yukti mabener kaya kayang sadnyan waku. Karna ingsun prapta kaya mangkin. Mapan tinuda ri tekapun sira nara sineng marawénten ing kusiman. Lugra titiang. Tetujon titiangé parek mriki té wénten tios wantah jaga nyelehin kawéntenan ortiné, sakali titiang pinaka utus, kautus olih Ida Sang Anglurah Kusuma. Kaya kayang saturan sirang Bandésa Intaran. Nah, kautus titiang saking Bandésa Intaran. Karna pawatra sira Hyang Sinuhun ri kalanya anglaraken upacara padiksan. Kadi ortié wénten palatra séda. Sang Sinuhun, Terus Ida Raga. Nah. Werdik nikang werda. Palatra sira Hyang Sinuhun. Dan anu lén ri tekap jenging anika yukti mabener mangkat. Nah. Satwa ané piagi titiang di jaba, sané ngawinang lebar Ida Sang Maraga Putus, Ida Sang Maraga Lanang, tur wénten tios sangkaning Palungguh Ratu kocap sané ngawinang. Napi patut nika napi ten? Yayan tuku mabener.